apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, bigbigatan kang nakapigpig sa ti sa uday tabakat. Naimbag kumamat no saan nga iti batog ti tawam iti pagpwistuan na. Ewan nga raw, naimbag kumamo ano, amo na ti tumulaw. Nariga nga ta, nawad na ti kabalay ang feeling ton niya. Ay nawaw, feeling dun yamat nga ibagbaga na day tabakat. Pagtrabahuan nyo nga maid, maray, narigat na talaga ti kasta, amagat numairwam. Saan mo mabalay na da kayo, latan ti mangtag iti amin na kasapulan ti pamilyada. Ibagam iti manugang mo, tagtrabaho nga main, maray. No saan asikat ti mais-stress. Siyaksama ti patpatamaan na. Mabit man lang, tay lukat ko ti ridaw. Nay, da kayo matgayam day tananang. Ay, naimbag abigat mo, Bridget. Mabalin ka di nga ikapsot yo ti sa oyo, ta nakaturog pay lang ti apu ko yo. Ay, nay, pasensya ka na kung wine. Mayat nga minti istoryaan, may iti kumarek. Malala, mapanak nga rudan iti silid ko, tapno sa anak ang makadisturbaw. Ay, nawaw. Sa dino ti papanan nyo iti apu ko, Bridget. Apay ka di aya, nanang. Saludsudan nyo matamin. Ay, sapay kasla agtudo nga may, nakong. Iti ayan lang ti gayam ko ti papanan may. May mayat ijay. Presko ti angin. Sana kas ditoy. Sa bali ti angin na. Anya? Amala, agrubwat kamen. Kitaan nyo, ta ang mga no agsaludsod nila kay ko kat sobra man ti istoryaan nyo. Ay, mabitlaeng ta mga laak iti payong wine. Payungam ti apo ko, narigat no matuduan. Ang mga no agsakit pa ikiiday. Ay nawa, talaga dayto bakit Talaga nalaing agpamarang. Anyat kunam. Ha? Ay kwa, ti kunak saanen. Awan mo't lang ti kastak ang mangigam iti dayta apayong nanang. Agkapay-kapay, Mari Bridget. Ay na, agyaman na klaunay, Mari. Mabisbisi na klaunay yun, ta saan kami pa anamigat. Ay nawaw, kano agalas Jason, Mari? Ay, makauma ti itlog akanayon, Mari. Tinapatag ka dati masida, Mari. May mayatin at itlog ang gamtay awan, Mari. Tijak pa'y kayat, pasagid ti katugangak. Iti anya kumaga po apasagidan na ka ni Auntie Nelly. Ay na, nagpigsa nga ti sa una, Mare. Feeling dun niya, kun kunanakit din iti batog ti tawam iti agsapa. Ay Mare, amangan mo't no saan asika ti dakdakamaten na. Amangan mo't no i-assume mo asika dayjay. Anya nga i-assume? Asyumera, Mare, dagiti tattao at ipanunot da, kat isuda akanayon ti topic, oray no saan mo't. Nanang! Anyat masapul mo, James, anak ko. Awan ka dita Bridget dito'y nanang. Awan damay. Awan tamot kami iti silid mi. Nukas ta, saan da pa'y ngarud anagawid Ti pakada na itay agsapa kat mapanda iti ayan ti gayum na. Ay nabaw, inror na pala ang ti ubing kat kastilang arudon ti tiyempo. Mapanmula ang idasukunin anak ko. Mangala ka iti payaw, ta saan anangalan ni baka mo itay agsapa.
di ka mat makaururay si ka, James. No, apay ngayon may kapailang dito ya. Umay kayo nga rod sukunan, bakit? Inuray na kam kumalaang ni Jebalay. Isumot lang mat nga agawid kami. Sana mabali na marabyan kayo. Sapay kadwam ti anak ta. Kasasadot mat nga rod ti agyan ijay papaabangan ni nanang mo, James. Ay lawaw. Apay ka di. Ada ka di isyo? Ay, basta. Pangasim bakit? Di ka kumaagkasta-kasta. Pagyamanan takit di ta pinalubusan na taninanang nga agnad iti libre iti balaya papaabangan na. Ay na, di nakgamin maawatan, James. Ay katlawlawagam ngamin tapno maawatak mat bakit? Saanan? Agawid tayo kit din. Ay na, agurigor samot tan ti anak ta. Kitakman. Nagpudot ti bagina si ka. Huwag ngagpaiso Daitan ti ibagbagak. No apay ngamin ngayon ruar mo iti kalman. Ay nawaw, panagkunam ka di kat nagayatak ti kasto napasamak No apay ngamin arimwar kayo kat maditi tsimpo kunak. No nakitambay kayo la kumaitayan ni nanang di mayat. Saan ko maanarbisan ti anak ta? Alawanan, basol ko no basol ko. Anya pa'y lang ti ururayam nga Ingka gumatangan ay ti agas na. Aggurigur lang arudan ti putot mo, ngam nakabunbuntog ka pa'y lang mat dita. Day, tatidyak kayat ken kakag. Ay naaawanan ti adu pa'y asao, aggunay kakit din. Di mo urayan nga agkumbulsyon ti ubeng. Anya tumay mo gatangan, Auntie Nelly. Adda ka dila kumaparacetamol para iti ubeng, nakaw. Apay, Auntie, asino ti agurigor? Ay, agurigor nga minti apukok. Inwar tumo nga minti manugang ka idi kalman. Kaamo na amadi ti timpaw. Ay, wan. Ala, naarbisan da nga agpaiso idi kalman, Auntie. Kunak tumay tamag ngala da iti payaw ngam kaslawan mo deng-dengken na. Sapay narigat no dagiti ubing ti agsakit, Auntie. Ala, mabitlaang. Ta isupot ko ti paracetamol agat-gatangan nyo, Auntie. Adto iti bayad ka, Erika. Ay kagyaman akmanon, wine. Naimbaglakit dahin tadapay lang istak mo a paracetamol. Mabalin ka ding agsarita ta, nanang. Maipapan iti anya, Bridget, anak ko. Nakitak tay shared post yo iti Facebook. Anya apaws ti dakdakam atam. Ay nawaw, di kay man agin didi, nanang. Apay akas tamot ti panagsasaom kanyak. Awa mo amok abasol ko kan ka. Aha, sardengan da man. Amok asyak ti paspasagidan yo, nanang. Nay, mga ano na iran na lang na kaw. Awan ti intensyon ko nga agpasagid. Ay nawaw, kundi pus kayo pa'y langot iti Bible verse. Ngam di yung may apply mo't iti bagiyo. Namin ado nga inaramid yu dayta. Gapot agul uli makaklaang. Pasagid kayo matapasagid. Di yu lang idiritsyo no anya ti parikot yu kanya. Ay nawaw. Pag-aasim Bridget. Saan asyak ti ring-ring wine? Ay, nagrigat lakit din ti maikamang no kastoy ti katugangam. Ay nawaw. Asumera ka laang, isuakasta ka. Ipagarup mo apas pasagidan ka nga oray saan may. Si kalaang man ti manugang kaw akasta. Inapam ka ni nanang di taparangan itay bakit? No kasta, nagpulong tinalaing nga inamken ka. Isu ti pagsasaritaan dagiti borders ni nanang. May samot dagita borders na. Man nakibiyang damat. Anyang amin ti gapuna nga inapam ni nanang. Kasano? Nagado ti shared post na iti Facebook. Amaw kan mariknak apaspasagidan nak ti inam, James. Awan mo't nakita kadakas nimpos na. Amangan mo't may pagarup mula ang asikatidak na kamaten na. Ingagara na dayjay. Madlaw mat. Sipod pa ide, talagaan nalaing agpasagid ti inam. Unay kan bakit? Saan nga amin namang mangag wano mabasbasam kat parakin ka? May sakamot nga asyumera.
Ala, nagturod ka launa yun na nang sungsungbat iti katugangam, mare. Wen tamabusurak iti ugalyan dayjay abaket. Ay, unay kan, mare. Naghasat kekit di iti katugangam. Ay nawaw, di mo ibagaan nagasatak. Ngamin, jak marik na dayta, mare. Ay, nawaw. Talaga laeng asyumera kamut, mare. Saan nga amin amang mangeg ken mabasbasam ket para ken ka, mare? No sikat ti adda iti sitwasyon ko, ay talaga mauma ka, mare. Mare, nakitak no kasanuda ka nga isakit ti katugangam. Kitaam aket libre pa iti panagnaedyo iti balay apapaabangan na. Igatangan na pay piman iti agas jay apuko na. Ay basta, kagurgurak dayjay abaket. Mare, no siya klaeng amakangkangeg ken makakitkita iti aramidem. May salaeng ti maibagak. Talaga asika ti ayan ti parikot, mare. Ti kaagbalin nga assuming, mare. Kas na ko nakitayan. Saan nga amin amangeg mo ket para ken ka? Ay nawaw. Nanay. Apang ang gimimpake ka bakit? Ay nawaw. Saan ka di pa analawag ti amin ken ka, James? Unay kan bakit? Common sense mo na. Hindi mo ibaga apumanaw kayo iti anak ta. Iti ayan langan ni tatang ti pagnaudan tayo. Anya? Adakin ka no kayat mo ti sumurot. Ngam no saan, di agbati kalatan ditoy. Awan na sakit abakrang ko. Ditoy kami nga agnaad, tatang. Nakadi parikaot, anak kao. Sabali ti ugali ti katungangak, tatang. Ay nawaw. Apay ka di aya. Ada ka di nagapaan yaw iti katugangam. Kat no naglaing agpasagid dayjay abaket. Oh, nay kan anak kao. Apay nga main mapasagidan ka nga ay. Wano talaga natamaan ka, ta guilty ka. Iso akas taunay ti unget mau. Aha, bakbaketan akas siya ti ugalyan na. Ay nawaw. No, napasagidan ka, di mo ipadlaw Abagan no, mapaspasagidan ka dita kat saan mo't gayang pima na parakin ka tipos na. Ahaw, talaga kit di adakas ti kaunggan dayjay abaket Ay nawaw. Si kamot gayam na ita, abalayan leley. Kumusta ka? Nasaya at laktamay tabalayan. Da kayo ngay, kumusta mo ti apu ko? Nasaya at apu ko ta abalayan. Andaman kayat ko asaludsudan ken ka. Hindi pala napalabas sa bulan na kayat ko asaludsudan ken ka na ito kay. Apay, anya dayta abalayan. Anya ka di aya, ti diyo nagkinaawatan iti anak ko. Anya ti imbaga na ken ka aya abalayan. Nalaing ka ka daw nga agpasagad. Hay, dayta nga agpaiso tinangrugyan, ti di mi nagkinaawatan abalayan. Tunggal adda nga minti mangeg, wenno mabasa na panunutin na nga iso ti dakdakamatag, nga oray saan may. Anya? Dayta ti pudno abalayan. Kas kuma iti shared post ko. Ipilit na nga isuka no ti patpatamaak nga oray saan may abalayan. Sana nasaya at tikas diyang inaramid mo, Bridget, anak. Si kamat gayam tinakiap-apakan katugangam. Ay nawaw, apay asyak man ang tatang. Si kagayam tiyan ti parikaw. Kat no agsasao ka, kasladakas ti katugangam ken ka. Kat pudno man tatang, adda ilamlam mang dayjay abaket. Naranaak ti katugangam iti paradaan itay. Ha? Amam, anak ko, saan nga amin kat may papanken ka? Ay na, di nakgamin maawatan tatang. Taugalim ti parikaw tanak ko. Awan respeto may ti katugangam. Ay na, no apay ngamin asublian nyo pay lang dayta kat nalpasan. Pangaasim ornoosem ti bagim. Kasarulangan, kasapulan kayo kanla kayo mo iti tulaw.
Asino nga'y tinamnamaam apagpatulungan niya, alaman. Okay kayo lang kaday, tatang? When might, apay ka di aya. Apay ngay nga rod akasta. Kimotong kayo matan. Gagagay siguro ti lumakayan ako. Anya agagangay mat nga ibagbagayo di tatang. Agpa-check up kayo kit din. Sanan, awan ba't kwarta. Agdiskitarak tatang. Naskan nga agpa-check up kayo tapno maamuan tayo no anya di sakit yo. Nanang, ada ka di extra money yun dita? Nay, apay, an-anwam ti kwarta, James. Na ospital di katugangak, nanang. Itian niya agapawad akaw. Kalat nga ro da kimutong. Kano mayat mat, idinakitak ijay paradaan, itinapalabas a bulan. Naging indistorya kami pa'y. Dahil nga ron, ti ko na dagiti doktor, kat masapol ang makonfine, tapno matutukan ti sakit na. Ay, saus. Ay, manuti ka sa pulan nyo, aya. No manuti may pabulod yo, isulatan Isupay gastusan ti katugangak, nanang. Agyaman naklaunay, iti ado at tulong mo kada kami, abalayan nilay. Awanan yaman na abalayan. Kawam mo tinadumang agtitinulong no di sana datayaw. Kapag yamanan tayo iti Diyos, tanaimbagan ka mo laang abalayan. Wan nga raw, unaklakit di numataya kaon. Ala, urayom nga ron ti anak mo. Isuda ti mangsukon ken ka. Agawid ka unta adamo ti agur-uray a bisita kay jay balay. Mangan ka iti nasusustansya ang makantap no agsubli ti pigsamwan. Uy, nabalayan. Agyaman manay. Alaalain na kon. Da kayo mutin iti makaamo iti katugangam, James, wine. Wala na. Ala, agan anlat kayo. Mangan kayong tatang. Adain lutok asabaw para kada kayo. Agyaman ako na, anak ko. O sige, panawan kayo pa, tamapanak aglaba. Mapiit man laang. Adda ka di paalayaw? Mariknak nga ginggait akit aday o tiriknam iti katugangam, anak ka. Ha? Ay, kwa tatang. Kinapudno na. Kasta unay tibain ko iti katugangak, tatang. Nasaya at atao ti katugangam. No siyak ti sika, agkid daw ka iti pamakawan ken kuana. Kasanungay no di nakmapakawan, tatang. Mapakawan na kamanwan no saan, mapankalata. Iti kasta, maamuan na pagbababawyam na iti dakas ngayon sausawang mo iti kalabas. Pasensya kayo na talaga, nanang. Amok anadagsan tinagbasulak kada kayo. Nagbalinak nga assuming. Napakawan kan, Bridget, nako. Tao tayo laang nagkamkam malay. Tinapatag ita, naamiris mo, tibidot mo. Ay na, agyaman ako unay, nanang. Kapangaasim anak kong. Di mo kuman ulitin ti kasjay ngay naramid mo. No, adaman ti mangag wano makitkitam. Di mo panunutan na para ken ka amin, wine. Uwan, nanang. Kamalik day jay. Nagbalinak nga asyumera ako nada. Ti adda ngamin iti panunot ko kat siyak ti paspasagidan nyo. Ngam saan matgayam. Kamali ti adda iti panunot ko, nanang. Isu nga... ulitak manen, ti agkid daw iti pasensya kada kayo, nanang. Ay, nawaw! Respetuam dagiti katugangam, nang runa no nasaya at daken ka. Di ka agbalin abastos, tapno tulungan da ka, intun agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi
Almoite. Agyaman kami, itin kay panang tarabay.